Tuni a i thugen khawm ding leh i kikup khawm ding a ka hon tel ahihleh Ecclesiastes bung 11na, tang 9na ahi. Laisiangthou ka hon sim di. Aw tangval, na tuailai in kipak in. Na tuailai nite ah na lungtang in hon kipaksak hen. Na lungtang lampite ah leh na mitte muh in om in. Himahleh hiai thilte tengteng ziakin Pathian in nang vaihawmna hon pi ding ahi chih thei in. I Laisiangthou sim Toupa'n a thak a tanchat a din vualzawlsak hen la. Tulai khovel ah tuailaite leh Christian tampi takte'n eimah hinna leh khalam leh salam a hon hihbuai thei ding a tam mahmah mai a. Himahleh tuate tengteng i va tot khak, i va pal khak, i va kihel khak ziakin a, i hinkhua Pathian deihna bang a i zat ding leh Pathian hon lametna bang a i zat ding za zang khalou i hi chih hi muh theih dingin a om a, poi petmah ahi. Huchih lai in a, eimah ut dan a, eimah nopsak dan a hinkhua zang ding himahleh hang, ni khat ni chiang a tuate tengteng ziak a Pathian in vaihawmna ma hon pi ding ahi chih thei a. Hiai leitung i hinkhua pilvang tak a kal i suan poimoh ahi. Tu zingkal in leitung i dam sung a hih ding tampi omte lak ah thil khat a poimoh mahmah thil thum in kikum khawm lehang chih uthuai sa i hi. A khatna, thil khat ahi i poimoh uh. Huai chu Tanchinhoih Luka bung 10, tang 38 leh 40 sung ah i mu ding ahi. I Toupa Jesu Khrist, Mari leh Martha te zintunna ah a kimu thei ahi. Khovel ah i poimoh ding tam mahmah a, tua i poimoh tengteng neih theihna dingin michih kibuai den in hinkhua kizang den ahi. Tua bang a i poimohte suktuahna ding leh neihzohna dingin a pan i la a, himahleh i deih teng neih zoh lou, sutuah zoh lou a i om chiangin mihing amah hong kingaisia in, a khen chiangin mi bang pha zoh lou kisakna hong lian a, huan a genthei tuam lua, ahihkeileh zawng tuam lua kisakna hong om kha sek hi. Tua bang hun chiangin a gah muh theih a om chu, i buai, i poimoh leh i deihte i muh zoh louh chiangin kingaihsiatna, mi phak zoh louhna leh genthei kisak luatnate ziakin a khamtheih ah kibual in, ahihkeileh mahni leh mahni kingaisia in, a hoihlou lam hon tun in, a tamzaw khenkhat bang mahni leh mahni kithat, ahihkeileh tua bang i poimohte suktuah theihna dingin Setan biakna bang ah a kilut tampi om ta ahi. Huaiziakin a poimoh tampi a om lai in a, unaute, thil khat poimoh ahi. Toupa Jesu Khrist in Martha kiang ah a chih bangin, tuni'n huai thil khat pen bang ahi diam chih hi kikum zek lehang uthuai sa i hi. Khovel leh a thupina a sung a om tengteng a mangthang ding chih i theihsa ahi. Himahleh vaihawmna ma na din chiang a na kisik louhna dingin Jesu'n Martha kiang ah, thil tampi na ngaihtuah Martha, buai na hi, thil khat kia a poimoh. Huai thil khat pen bang dang hilou in a, Laisiangthou thutak a kibulphuhna ahi. Mari, Martha sanggamnu'n a Jesu khebul a tu in, Jesu thusinsakte ngaikhia in a om lai in a, a sanggamnu'n nektak, ahihkeileh khovel thil a buai in, a sanggamnu a mohsak lai in a Jesu'n Mari tan bang laksak ding ahi kei a chih hi tuni a i neih uh poimoh sa i hi. Huai Laisiangthou thutak in a i hinkhua leh i kalsuanna hon lamzangsak ding a, huai Laisiangthou thutak theihna in a i kalsuanna dingin khawnvak, i lampite a dingin vakna hon tun ding ahi. Huan a Laisiangthou a kibulphuh a, Laisiangthou thutak hinpih in a, tuiluang kiang a singsuan bang a hing ding, a hunhun, a poimohna mun ah gah suah khe zel ding. Huan a keu ni, ahihkeileh vuai ni chih omlou a hing gige ding a Toupa'n hon deihte ahi. Huan a poimoh mahmahte lak a khat nawn chu bang hiam i chih leh, Pathian kumpi gam leh a diktatna zong maksak ding ahi. Hiaite i neih zoh chiang a, a kul dangte, ahihkeileh khovel thil a i poimoh leh i taksapte Pathian in a hon suktuahsak ding ahi chih i theih poimoh mahmah ding ahi. A nihna, thil khat i lunggulh ding ahi. Thil khat i poimoh pen bang hiam i chih leh Laisiangthou thutak a kibulphuh ahi a, i lunggulh ding. Sam 27 tang 4-na ana kigen a. Tulai a mi tamtakte, a biktakin tuailaite'n poimoh leh lunggulh tam thei mahmah in, tua i lunggulhte ahihleh tomchik sung nopsakna ding bang, hiai tomchik sung nuamsa zual a, huchia hinkhua zat ding chih hi i ut ahi. Khovel toh kituak a hinkhua zat ding, khovel toh paikhawm ding, tonkhawm ding, hiai khovel nopna a zar zou a hinkhua zat ding chih i lunggulhte lak a khat ahi. Huan a nihna, sum leh pai nei a nuamtak a hinkhua zat ding. I Laisiangthou in a bangchi hiam i chih leh, sum deihtakna gilou chiteng bul ahi, a chi a. Sum leh pai i deih ziakin a hih louh ding i hih a, sep louh ding i sem a, bawl louh ding tampi i bawl a. Huai sum leh pai deihtakna ziak mah in a guktak laktak bang, ahihkeileh kisuam, kithah chihte, thil tuamtuam i gam sung ah niteng tanchinte ah zak theih ding, muh theih ding a om a, poi mahmah mai ahi. Huan a tulai a tuailaite'n i lunggulh mahmahte lak a khat chu bang hiam i chih nawn leh, melhoihna, minthanna, popularity, mi'n hon theih phak ding, mi'n hon muh phak ding. Melhoihna dingin hihtheih tuamtuam i hih a, damdawi bang i hih a, khamtheih bang i hih a, huai i melte ni khat ni nih sung hiam tomchik sung hong hoih in, huchiin i mel hoih den lou ahi chih hih theih ding ahi. Laisiangthou simna Ecclesiastes bung 12 i sim suk leh, ni khat ni chiangin i tuailai nite hong bei ding a, i upat hun hong tung ding. Huchih chiangin i mel i puam hi hoih gige lou ding ahi. Huaiziakin i lunggulhte'n sau hon tul lou ding ahihmanin pilvang mahmah lehang chih uthuai sa i hi. Tuabang i lunggulhte tomchik sung nopsakna ding, sum leh pai a hauhsak ding, melhoih leh minthanna ding, hiaite tengteng i muh leh i neih theihna dia poisakna om nawnlou. Sisan suah leng poisa nawnlou, guktak laktak leng poisa nawnlou, i lunggulhte hihpichinna ding ahih nak leh pan i la ua, hiai in a hoih lam sangin a siat lam i gam sungah hon tun zaw ahi. Kumpi David in a a lunggulh pen a dam sunga Toupa inn a om ding, Toupa thupina leh kilawmna muh ding chih ahi. Toupa inn sanga kumpi inn nuam zaw tham din i gingta a. Kumpi khat ahihna a deih leh a lunggulh teng leng mu zou, nei zou leh luah zou mahmah dingin a gintakhuai ahi. Huan a nopsakna leh kipahna te a a hun zat bei ding, a nei mahmah ding a. A tapa Solomon mahmah in leng vualnopna ana lunggulh a, zu leh sa khamtheih ah kipahna ding ana zong a, inn leh lou hauhsakna ah kipahna ding ana zong a, numei pasal kal thangtatna ah kipahna ding, nopsakna ding ana zong a, sum leh pai leh a mit a a muh theih teng ah nopsakna ding lunggulh in ana zong mahleh, a lunggulhte tengteng tangtun zou lou, mu zou lou, tuabang teng a a zon lai leng muh ding a neih louh lai in a, a thukupna bang hiam i chih leh, Pathian laudan siam inla, a thupiakte zui in, hiai lah mihing hih ding pumpi ahi ngal a, ana chi maimah ahi. Huaiziak a khovel a i lunggulhte leh khovel a i deihte'n bang ahia hon tut ding, bangtan hon ompih ding ahia chih hi theilou i hih manin, unaute, tuni'n a kingaihtuah thak lehang chih uthuai sa i hi. I thugen a khatna, thil a poimoh khat a om. Huan a i lunggulh ding khat om ahi. A thumna, thil khat i hih ding a om lai. Huai chu Philippite bung 3, tang 13-na, sawltak lian Paul in a, thil khat ka hih, nunglam a omte mangngilh in, mailam a om pen ka delh ahi, a chi ahi. Poimoh sa i zonzonte lah kipahna leh lungkimna hon pe lou, hon tun lou ahihmanin, i lunggulh leh i deihte lah ei hoihna ding sangin i siatna ding hon tun zaw bang ahihmanin, tuni'n a i hih ding khat om chu bang hi hiam chih hi ngaihtuah thak lehang uthuai sa i hi. Paul in, kei a dinga punna peuhmah Khrist ziakin manna in ka sim ta. Thil tengteng ka chan ta. Thil tengteng ninneng bang phetin ka sim ta, chiin a nunglam a omte manghilhin, a mailam a om pen delhin kuhkal takin a kal a suan ahi. Unaute, nunglam a omte leh khovel thilte zaw khiaklahhuai in sim kei ni. Hiaite'n bangmah tan hon tun lou ding, i hoih la sangin siatna hon tun zaw ding hi zomah ahi. Huaiziakin pilvang niin, Pathian in hih dinga a hon phut om pen delh dingin, tu zingin panla thak dingin a kisa lehang chih uthuai sa i hi. Tua i malam a om i delh dingte bang hiam i chih leh, a gam leh a diktatna zong masa ni. Laisiangthou ah kibulphuh in a panla thak ni. Khovel dan banga hinkhua zanga, eimah ut dan, eimah nopsak dan a hinkhua zat tawpsan ta ni. Pu nihna kisem kop thei nawnlou ahihmanin, na nasep pen kua na ahia na sep ding tuni a na tel ding ahi. Huan a, hiai bangteng hinkhua leitung a na zat lai in a, na tunung hinkhua na sih ni chiangin, nang vaihawmna ma hon dinsak hun chiangin, Toupa'n a kipahna, a lungkimna na tung na diam chih hi tu zingkalin a thakin a phawkin ngaihtuah thak lehang uthuai sa i hi. Huaiziak a i Laisiangthou in hon sin bangin, i ut dandan a hinkhua zat ding a hon phalsak a, himahleh hiai thilte tengteng ziak a vaihawmna ma i din ding ni khat ni hong tung ding ahihmanin, tu i dam sungin i poimoh pen bang ahia Laisiangthou thutak a kibulphuh, i lunggulh pen bang ahia nopsakna maw, kipahna maw, lungkimna maw, khovel dan banga hinkhua zanga, eimah ut dan a zatna maw, tuate hi nawnlou in, i lunggulh pen ding zaw Toupa kumpi gam leh a diktatna zong masa ni. Huan a thil khat i hih dinga Toupa'n hon phut a om chu bang hiam i chih leh, khovel dan banga hinkhua zang nawnlou ding, thil tengteng Khrist ziak a manna sim a, thil tengteng chan ngam a, thil tengteng ninneng bang phet a sim a, huai kipahman Toupa'n nang leh kei a dinga hon chiam pen delh a, leitung hinkhua leng ginomna, muanhuaina, chihtakna leh diktatna toh kalte suan a, mailam hinkhua zang dingin Toupa min in a i kichial ahi. Toupa'n a thu i gen theih a thakin i tan chiat a hon vualzawlsak ta hen.